Learning the Streams of Light. Ndithu tipanga study mfundo imene izizi amafunso amene wawa ndithu tikupitiriza series yathu imene tikuona mafunso amene amafunsidwa kawiri okhuzana ndi Mulungu amene timampembedza ife. So number 17 imene icheka pa 2 Petro 1 verse 21 akuti no, pakuti kale lonse chinenero sichinadza ndi chifuniro cha Mulungu, koma anthu a Mulungu ogwidwa ndi Mzimu Woyera analankhula. So apa anthu amanati okay tione pamenepa anthu amalankhula akagwidwa ndi Mulungu Mzimu yamanekani apa akamba za Mulungu Mzimu ngati akamba za Mzimu Woyera mwanjinena anthu a Mulungu amagwidwa ndi Mzimu Woyera. Kodi Mzimu Woyera amenewa ndi Mulungu Mzimu ali pamene angatose chapter cha Mulungu Mzimu ibeko ndithu mwana wakamba za Mzimu Woyera tione Mzimu Woyera amenewa kuti Mateyu 10 verse 20 atiyani pakuti wolankhula si inu koma Mzimu wa Atate wanu akulankhula mwa inu. So Mzimu Woyera ni Mzimu wa ndani wa Atate. Ife tikeza kumana ndi zovuta tizazisimikizira nati no ndi Atate amene akulankhula zera mwa ndani mwa ife si mphamvu zathu iya. Tione Marko 13 verse 11 atiyani ndipo pamene adzapita nanu ku mlandu nadzakuperekani musade nkhawa. Usayambe mlandu ndi chimene udzayankhula koma chimene chizapasidwa kwa inu mphindi yomweyo muchilankhule, pakuti walankhula si inu koma Mzimu Woyera. So tikamakakopa mavesi awiriwa Mateyu 10 verse 20 akuti yankhula ni Mzimu wa Atate akukamba za nkhani imwemwe wankhula si inu koma Mzimu wa ndani wa Atate. Pina kwakuti yani wankhula ndi Mzimu Woyera. So Mzimu Woyera ndi Mzimu wa ndani wa Atate. Mzimu Woyera ndi Mzimu wa Atate. Pabeso kuthawa pa nkhani iyi chifukwa Marko ndi Luka akukamba nkhani imodzi. Tiye ndipitizeni Aroma 8 verse 11 Mzimu Woyera Mzimu wa Atate mende kuti koma inu simuli m'thupi ayi koma mu Mzimu. Ngati Mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu, koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu, ndipo ngati Khristu akhala mwa inu thupilo lili akufa chifukwa cha uchimo, koma Mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Koma ngati Mzimu wa Iye amene adaukitsa Yesu Khristu kwa akufa akhalabe mwa inu, Iye amene adaukitsa Khristu Yesu kwa akufa adzakupatsanso moyo m'matupi anu akufa mwa Mzimu wake okhala mwa inu. Now mufuna tipange breakdown zinthu zingapo, okay? Pamene pali zinthu zambiri zimene tifuna tizimvetsetse, tifuna tipange highlight muli mfundo zingapo mmene mumo tikana amene papa atikoma inu simuli muthupi ayi koma mu Mzimu. Ngati ni Mzimu wa Mulungu, so akama ndi Mzimu wa Mulungu kenaka wazati no mano ngati munthu alibe Mzimu wa ndani wa Khristu, right? Mwanjinena Mzimu wa Mulungu ndi Mzimu wa Khristu. Chifukwa no ndi Yesu Khristu amene anazidwa ndi Mzimu wa Atate, right? Kunthawi za nthawi mwana bwa pa dziko lapansi pano anagonjetsa tchimo ndipo Yohane 17 verse 5 anapempha kuti Ambuye mundipaseni ulemerero wanu monga tizilalire zoyesana nani isanakhazikitsidwe. Ndipo tikaona pa Machitidwe chapter 2 verse 32 33 atananjira lonjezano lija la Mzimu Woyera ija. So Yesu adagonjetsa tchimo chitika chake akubweranso kwa Atate akamuzoza chonga kuti moyo umene uli mwa Iye ukakhalanso mwa ndani mwa ife. So akamba Mzimu wa Mulungu ni Mzimu wa ndani wa Khristu. Nawe natino ngati munthu alibe Mzimu wa Mulungu alibe Mzimu wa Khristu sali wake. Ndi apitiriza verse 9 ndipo ngati Khristu akhala mwa inu, kodi Yesu akhalanso mwa inenso kuzera mwa njira yanji? Yesu akhala mwa ine kuzera mwa Khristu, kuzera mwa Mzimu wa ndani wa Khristu, kuzera mwa Mzimu wake. So Yesu akhala mwa ine kuzera mwa ndani Mzimu wake. Ndawe natino koma ngati Mzimu wa Iye amene adaukitsa Yesu Khristu. So akapasa za Mzimu wa Iye amene adaukitsa ndani Yesu Khristu, okay? So Mzimu umeneyo ni Mzimu wa ndani wa Atate. So tikuona no Mzimu wa Atate, Mzimu wa Mwana umene utchedwa chani Mzimu Woyera, ni Mzimu umodzi omwe. So palibe kulakwisa, palibe kuthawa, alright? So si Mzimu si wapadera iyayi, ukuona pamenepa, right? So tipitizeni akuti chani 1 Petro chapter 1 verse 11 no ndikusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji Mzimu wa Khristu okhala mwa iwo analozera pakuchitira umboni masautso a Khristu ndi ulemerero wotsatira nawo. So ndithu clear akuti no anthu amasanthula no Mzimu wa Khristu nali mwa iwo nthawi yanji. Tikapita verse yacho yambirira akamba Mzimu wa ndani Woyera, koma akamba za Mzimu wa ndani wa Khristu ukhala mwa ndani akulemba ndani ndi Petro yemweyo. So Mzimu Woyera ni Mzimu wa Khristu, Mzimu wa Mulungu, Mzimu wa Atate
mzimu woyera ndi mzimu ngati umodzi omwe mizimu yosiyanasiyana iya, right? 1 Petro 20 verse 21 akuti no, amene anatizindikiratu lisanakhazikitse dziko lapansi koma anaonetsa pachitsirizo cha nthawi, right? Taipeza passage 1 Petro 1 verse 10. Ndiye tiwerenge context kuti kulikamba za yani. 1 Petro 1 verse 10 akuti no, ndikunena za chipulumutso ichi anafunafuna nasanthula aneneri pakunena za chisomo chikudzerani. 11 ndikusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji mzimu wa Khristu okhala mwa iwo analodzera pakuchitira umboni wa masautso a Khristu ndi ulemerero wosala nawo. Na mathu azamakondanso koti imeneyi kwambiri nayo panaifundo imodzi mwina amene atumuona mzimu woyera sazayankhula za iye mwini mwanjira ina mzimu woyera sangakhalezo Khristu koma toda kuti mzimu woyera ndiye Khristu uyo, mzimu woyera ndiye Khristu uyo. Don't invest over here. Kwa hiyo amene uyavumbulutsidwa kuti sanadzitumikira iwo okha koma inu, ndi zinthu zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwayo amene anakulalikirani uthenga wabwino mwa mzimu woyera otumidwa kuchokera kumwamba, zinthu izi angelo alankhulana kusuzumiramo. mwanjira ina kodi amene amagwira aneneri kuti aneneri ndi nani? Mzimu wa Khristu. So Yesu Khristu amagwira ntchito kudzera mwa mzimu wake, so iyi imangwangiratu crash na chilichonse. So tikuthaonapo pakamba za mzimu wa Khristu kwina akapitiriza za mzimu wachani woyera, so ni mzimu umodzi. Ngati sali choncho ndetili atayamba ukakhala ndi mizimu iwiri, right? Mzimu woyera ndi mzimu wa Khristu, koma ni mzimu ngati ni mzimu umodzi. Itu Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni, mupange subscribe, pangeni like, itu Mulungu akusogoleni kudalisani. Amen.